Baa, baa gi ni laa. Bon, la famille, mbi tene kete tënë na ita ti e Tessy Orofara. Donc tene lo ge, mbi ku fade tene mbi tene tënë laa mbi wara lo. Orofara, mbi ye ti hunda ka mo, mon grand, mon grand, mon grand de valeur. Mbi tene asamba so mo nyon ka so, adécongelé ni ape. Adécongelé ka asamba ti mo ni ape. Mo, ce que mo nyon ka gi asamba ni na aglace ni tout. Après la si aglace ni ague adécongelé na ya ti tere ti mo ma. Ti mbi gi question ni laa, c'est que asamba so mo nyon ka so mo ga mo sara live so, mo za na ya ti congélateur alango ngbii asara 1 an, 2 ans. Laa mo mu ni, mo ga mo nyon ngbii si adécongelé na ya ti tere ti mo ma, si mo nyon ni si adécongelé ma. Parce que mbi comprendre mo ape. Sesenge to ade biri mo ga mo mu sœur so Sista Angola mo zonga gi lo si sesenge. Lako wali menge wali ti azonga mo ape. Lako sœur so lo mu temps ti lo na ndö ti réseaux sociaux lo zonga mo ape. Nyen la asara mo e? Mo laa mo kono mo yeke kota grand azo aza ti respecter mo ka grand, mo yeke bi tere ti mo tene aburburu so ngba ti e. So sango ti akete amenge laa ape yaya. Tu mérites le respect des enfants. Sista Angola, mo doit ti respecter lo, respecter mo. Tu devais respecter Sista Angola, c'est ta petite sœur. Qu'est-ce que Sista Angola qui t'a fait? Tessy Orofara. E mo ga mo duti mo zonga lo ngbii kue awe. Asi na 22 heures. Asamba ni adécongelé na tere ti mo ahunzi awe. Mo ga mo za vidéo mo tene: Pardon, pardon ma sœur, pardon maman, pardon. So ayeke sara ngu ti aburburu laa. Hey! Baa ayeke ngba ti aye tongaso laa si akota zo ti kodro ni ka ayeke mu e na ala so atene so e tene ge so na sérieux ape. Parce que ala tene tënë, ala kiri aga duti atene pardon, ni ya pardonner ni. Mo tene ni ka, mo londo ka so, ça veut dire mo za tene baa mbeni zo ti nyongo mbangi laa. Lo nyon ni ape laa lo ga lo dekongo so. Lo nyon ni awe lo ga lo duti lo hunda pardon. Mbeni zo ti nyongo samba laa. Lo nyon samba ni awe laa asule lo ti lo ga dekongo so. Lo nyon ni ape lo ga lo duti lo ga nzoni zo. Baa ni laa. Hey! Parce que des fois mbi comprendre ala ape. Politique so ala yeke sara so, ague na ala ngbii, ala gue abongbi gi azo ti gue ti li na ya ti affaire familiale ti azo ti ga na ndö ti réseaux sociaux. Affaire familiale ni même azo ni veni aga na ndö ti réseaux sociaux. Zo ala bongbi ala ti ala gue za yanga ti ala daa. Pourquoi vous mettez votre bouche dans l'affaire des gens? Et si affaire so a besoin même tene zo tout amu dossier, zo tout aga sara vidéo atene tënë, caméra amu ala ape. Venez poser votre caméra, parlez de votre richesse. Ala ga parler, ala ga tene tënë ti gigi ti ala, ala ga tene tënë ti bien ti ala so ababa ti ala, amama ti ala aussi aza na ala. Ka ala yeke ga tene non, c'est un sorcier. Lo laa lo ti fâ mama ti lo, lo laa lo ti fâ baba ti lo, lo yeke tongaso. Un petit. Kete menge wali. Kete menge wali. Tout d'abord na bango mo Orofara so. Amu na mo Sista Angola so sesenge mo yeke. Mo yeke. Mbi hunda mo, mo yeke. Depuis so amama ti menge ti mo ake mo so ti mo mu mbeni wali mo za na daa wa? Wali wala ape ti mu mo so ti aza na daa. Tene mo ti fa so mbeni koli so mo pendre mo bon so tene mo mu wali so. Mbi so tene laso laso mbi na wali mbi yeke tere demain demain mbi za mbeni wali na daa. C'est comme ça qu'on sait que tu es garçon, tu es brave. Depuis mo laa wali ato mo aza, mo lango so wali gi gongo na ya ti toilette ti mungo savon. Mo yeke mu aliquide vaisselle, amba ti mo laa asara savon comme na force ge ala sukula gi ngu na pommade ti liquide vaisselle so. Liquide vaisselle na ya ti da ti mo ape, avo gi ni laso demain ahunzi. Mo vo liquide vaisselle demain ahunzi ngba ti e. Parce que gi gongo na toilette. Gongo na toilette. Mo mu mbeni mba ti mo koli laa mo za lo kâ mo na lo alango zo tene ori matongo tongo ti ala so, iri ti lo daa wa mari matongo tongo ti ala so. Wa mo na lo agba ka gi mbonda ti mba mo na lo za ndande ndande. Ala yeke sara gi bisou na ndö ti canapé. Mo na lo laa gi bingo gere na ndö ti mba so tene mo na lo agba ka tene mo tene tënë parce que mo duti vrai koli so. Mama ti amenge ti mo so mo na lo ake tere depuis mo za ti mu mbeni wali mo za na ya ti da. Mo za ti mu fade mbeni vrai wali mo za ti da, mbeni maseka mo za ti da tene azi de na tere ti mo. Ka mo laa ndade mo laa tue devant mo sara live. Ori matongo atama tene ni za wayo na ya ti kobe ni. Ni za wayo na ya ti kobe ni. Ni za ndongo daa mo teka ndongo ape te si. Mo teka ndongo ape baa yingo. Boye. Mo yeke sara live mo to kobe biani biani. Kota koli tene mo so, est-ce que mo so mo peut ngba fade laso jusqu'à laso ta so? Kota koli tene mo so so wali na ya ti da ti mo. So wali. Mo peut ngba fade mbeni tene so so wali na ya ti da ti mo. Kota wali tene mo so. Kota koli tene mo so. Mo peut ngba fade so wali na ya ti da ti mo. Si mo ga ti mu menge ti azo, ti mu simple si tangula titene ayeke gba na mba na ala, ayeke sara taa so, zo taa so agba lo. Ka agba lo nda, agba ngbonda ti mo. Même ta lango alo ka so ngbonda ti mo laa alango na ni. Tene akoro laa ka so mo laa akoro mo. Ayeke mo. Hein, mais c'est normal. Parce que quand vous devez parler avec des sœurs, des gens ou avec des femmes, il faut respecter aussi votre langage. Baa wali laa mo ga mo mu lo biri mo za lo mo zonga lo so. Wali laa mo ga mo mu lo biri mo za lo na sese mo zonga lo so. Alors que mo na wali na da ti mo ape. Alors que mo na wali na da ti mo ape, mo ga mo mu wali mo zonga ni. Te sista Angola so ague laso apika kokoko na yanga ti porte ti mo, mo za lo ti tene lo hon. Sœur ti e so sista Angola, te lo gue na yanga da ti mo te si oro fa so lo pika kokoko na yanga da ti porte ti mo, mo yeke za lo ti hon. Déjà wali na ya ti da ti mo, mo yeke toto toto ngo mo mu liquide vaisselle mo li na ya ti toilette. Na ya ti toilette laa mo gue mo tuku ni. Mo laa na savon tuku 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 mo te mo na ya ti toilette tout le temps. Et puis mo ga duti mo mu pendere wali ti azo mo zonga ni. Mo mu pendere wali ti azo mo zonga ni. Mo mu pendere wali ti azo mo zonga. Donc ala baa te ye ti mbi na sista Angola ni atingi ya. Si biri mo ga mo mu caméra mo za azo ti kota face mo so mo zonga wali ti mbi. Donc so mbi tene na ala mbi tene so ala baa te ye ti ngia. Mo ga mo mu caméra mo za devant ti mo, biri mo mu to ti mo mo zonga wali ti mbi. Li ti mo ti tourner tourner nga. Mbi tene so laa ala gue aBangui so. Ese e ka. Zo wa laa aka? So ala gue ata akoko asusu ni, ayo ala na ya ti bus ni, ague na ni na aBoali ni so e ka. Si mo ga tene na ya ti bus lo dekongo na li ti ni, lo tene ni tene lo na droit dekongo na li ti mo, parce que ambo so adekongo mingi lo sara ye akpakpa ye ayeke na lo ni. Peut-être na ya ti mo ti fa ayeke mo tene mo laa si lo ke na mo ni si mo ke na lo. Ka ennemi ti mo na lo ni. Problème ti mo na lo ni. Mo kozo mo duti ngbii mo tire na ndö ti pasteur. Mo duti ngbii mo tire na ndö ti azo. Mo kiri mo duti mo ga mo tene nzoni tene ti azo ni. E hinga comment so mo hinga place ti mo ape. C'est comme ti fua na ya ti li ti mo. Mo kui lani so, mo zi yingo so, yingo ti mo angba na hôpital. Pardon, kiri na hôpital, mo mu yingo ti mo so biani. Parce que mo continue to so, vrai kua ni aga so, e hinga place ti mo ague ti mo daa ape. Parce que yingo ti mo so angba na hôpital, mo kiri mo gue mo mu ni. Faut mo kiri na hôpital mo gue mu yingo ti mo so, sinon mo perdre awe. Parce que c'est que mbi baa ka mo so, mbi tene baa mo mbeni grand so, mbi respecte mo mingi. Tu es un grand qui est brave, gentil, qui a un beau cœur, gentil, a un bon cœur, qui sait parler avec son petit frère, même si c'est comment, il parle. Mais aujourd'hui, hier là, tu m'as fait décourager. Au lieu que tu vas clasher, même tu veux clasher. Mo di gue tene tene na sista Angola, iri nga mbi mo tene petit. Ni ma tene mara ti mo laa, de baa ni di attaquer lo de vrai mara ti mo laa. Mbi tene nga mo ainsi. Mais mo iri mbi ape. Mo londo na li ti mo kâ. Na ngbonda ti mo so seko ti mbeni to ngbonda laa ayo abongo na ndö ti ngbonda ti lo ti gue ti dodo na be ti lege so. Mo ga mo duti mo mu mo poser na ndö ti canapé ti mo so. Mo mu kota vieux ordinateur ti mo so depuis 1960 achanger, amba ti mo achanger ordinateur kue so. Ni laa mo mu mo ga mo mu mo kpo ni awe. Mo mu wali ti amba ti mo, mo yeke traîner lo na ndö ni, c'est comme si mo so mo laa si ti mo wali ni adu lo so mbeni zo alango na lo laa mo mu ape. Wali ti mo kue akoro lo laa mo ga mo mu lo ape. Ete wali ti mo so mo lala du menge so akoro lo laa mo ga mo mu lo so ape, mo laa mo koro lo. Mo laa mo koro wali ti mo so si mo ga mo mu lo mo mari mo du na lo na amenge so. Mbeni zo laa akoro lo si mo ga mo mu lo si mo du na lo na amenge laso so. Mais pourquoi vous voulez pas qu'on vous manque respect avec vous-même? C'est vous qui venez manquer respect avec des parents des gens. Hein? Est-ce que c'est normal? Si vous êtes mal éduqué, des fois vous parlez bien français, mais vous n'êtes pas éduqué. Des fois, je sens que si quelqu'un qui parle bien français, c'est quelqu'un qui est bien éduqué. C'est ce que je vous dis à chaque fois. Si quelqu'un qui exprime bien en français là, c'est quelqu'un qui est bien éduqué. Mais vous, vous êtes là à parler bien français, mais vous n'êtes pas éduqué, vous êtes mal éduqué en plus. Et vous exprimez bien en français. C'est ça que j'arrive pas à comprendre. Laissez des gens qui ne savent pas exprimer en français, qui viennent insulter des gens, comme ça que vous savez, oui, c'est un idiot, il n'a pas été à l'école. Mais vous qui êtes à l'école, vous dites aux gens que j'ai été à l'école, j'ai fait école avec ceci, j'ai fait école avec ceci, mon collègue c'est celui, mon collègue c'est ceci. Tu es venu poser ton fesse carrément devant le monde entier, à insulter une femme, à manquer respect avec une femme, et puis la femme de quelqu'un. Femme de quelqu'un comme toi, Un homme comme toi, ça, hein? Est-ce que c'est le respect? C'est pas du respect. Si tu as un conseil pour lui venir, pour lui dire, viens lui parler dans le conseil. Viens lui dire quelque chose dans le conseil. Mais pas pour lui appeler ça, quelqu'un comme ça qui a couché avec toi, quelqu'un comme ça qui a couché avec toi, c'est pas bien. Mais si moi aujourd'hui je viens vous parler comme ça avec vous, ah, vous devez prendre tout ça comme votre témoin pour aller défendre vous devant la police. Oui, c'est elle qui a payé Kassamagonda pour vous insulter, c'est là que nous aussi on a insulté. Mais si lo payer mbi si mbi zonga ala so, ala ga zonga mbi, mais lo laa lo zonga ala pas. Venez m'insulter. Si ayeke Sista Angola laa e payer mbi, si ala yeke gue ayeke manquer respect na lo, tout ala yeke sara kota be na lo, ala ga zonga mbi so mbi tene na ala. Venez me parler. Lo sara vidéo ti lo so, vidéo so. Mbi za ala vidéo ti mo za birika mo zonga so. Mo zonga lo sesenge so, mbi za ala vidéo ni. Mbi za ala vidéo so, biri mo duti kâ mo zonga lo so. Azo abaa ni. Est-ce que na ya ti vidéo so lo mu ere ti mo, lo tene tënë ti mo? Et de lo de même retard la, si ala mu vidéo ti lo aza ni azonga lo sesenge. Ala yeke zonga lo sesenge ngba ti. Si tene lo ala yeke accuser lo atene lo yeke payer mbi, si mbi ga mbi tene ka tene na ala. Mais venez me répondre. Venez parler avec moi. Parce que c'est moi qui vous parle. C'est pas elle. C'est pas elle. Ala ga tene tënë na mbi. Bon, ala baa que comme lo wali, il faut ala gue attaquer lo si anze na ala. Bon, baa vidéo so mo sara. Mo duti mo mu lo biri mo zonga lo gi zo sesenge. Sans ndani, sans nyen. Et puis na pokon mo ga duti mo hunda pardon. Alors que vidéo so lo sara. Vidéo so lo sara so. Lo de ere ti zo oko ape. Lo ga nga lo tene tënë ti mo ape. Lo ga ti mu conseil na amba ti lo wali. Lo kue lo sigi na ndö ti réseaux sociaux ti tiri. Lo ga lo mu vidéo so lo za ni. Mo mu vidéo so mo za ni mo zonga gi lo sesenge. Lo ga ti conseiller amba ti lo wali tene ti so coach Amon Chic ayeke sara. Tene ti so a-Ivoirien kue ayeke sara, a-Ivoirien so ayeke sara, ala yeke gue ti ma ala so. Ni laa lo kue lo ga lo mu thème ni, lo ga lo tene ni. Mo ga mo mu ti mo ni so, c'est fini. Aga débat ti mo, mo gue mo za na ndö ti compte ti mo kâ, mo mu zonga gue lo mo za na sese. Bon, mo zonga lo ni ngba ti nyen? C'est ça mon question. Ga mo sara vidéo mo tene atene Kassamagonda baa wali ti mo ni nde ni zonga lo ngba ti so, ngba ti so, ngba ti so. Ou mo ga mo tene atene baa mama ti mo ni so, ou grande sœur ti mo ni so, zo ni so lo payer ka mo so, baa ni ga ni zonga lo ngba ti so, ngba ti so, ngba ti so, ni ga zonga. Mbi hinga Sista Angola na ya ti Facebook, na ndö ti Facebook. Et so e na ala e kode so lakue mbi na lo e baa tere ape. E na lo e baa tere une fois. So e na mo tene si oro fara tout. Laa e na mo kue laa e gue baa lo. Mo mu lo biri mo zonga lo, mo tene lo yeke voyou. Lo yeke tongaso, lo yeke idiot. Mais idiot amu mo aza mo aza si akpo caméra devant ti mo afilmer mo lani mo tene tënë. Mo tene tënë na devant ti caméra ti mo, mbi na vidéo ni ge. Mo duti na devant ti caméra ti lo. Idiot so mo zonga lo biri so, baa mo gue mo duti na devant ti caméra ti lo, lo mu taa so lo za taa so lo filmer mo, mo tene tënë na devant ti caméra ti lo, mo girisa ni. C'est Sista Angola qui nous filmait au jour là. Ato mbi taa ti gi avidéo ni mbi za ni baa. Ka gi taa gi connexion laa afâ e na mo so. Connexion laa afâ mbi so. Za mbi taa ti gi avidéo ni baa. Avidéo so si e na mo e gue duti kpongbo nda ti taa so Sista Angola afilmer e so. Regardez. C'est comme ça je respecte là. C'est ici que je commence à respecter ma sœur là. Même si quelqu'un là, il est pas éduqué là, mais quand même il est très intelligent. Aujourd'hui, il est devenu quelqu'un. Mo hinga kua ti Sista Angola be na mo ete mo tene na azo. Lo na ye ti lo ti studio de photo. Lo tiri ti ga nga mbeni ye na ya ti kodro so ape. Lo tiri ti ga président ape. Lo tiri ti ga député wala ti ga ministre ape. Ayeke mbeni so lo mu objectif lo sigi na e baa kozo mbeni wali. E baa lakue mbeni wali tongaso ape. Na ya ti kodro ti e ayeke mbeni wali so lo baa lo pika tere ti lo tene ni zi studio ti journaliste ni veni ti sara journal titene ni sigi na photo, kaza photo, avidéo, aclip. Et puis lo ayeke lani mbeni contrat laa lo signé na MCU. Mais laso contrat ti lo ahunzi titene lo accompagner président na ya ti élection, lo filmer tout déplacement ti président. Même so lani ala gue na Bangui so, tënë si oro fara, zo oko na Bangui ahinga mo ape. Zo so asara si mo gue na Bangui, Sista Angola. Zo so asara si Arici Mpesingi ague à Bangui ayeke Sista Ngola. Ala za so na li ti ala laa ti mbi tene na ala, mbi kue mbi na ya ti groupe ti ala so mbi laa mbi ke. Sista Ngola laa ague na ala so tout na Bangui. Gongo na aBoali titene mo gue mo te akoko na susu so ayeke Sista Ngola. Parce que lo ye ti mu ambeni adiaspora so ayeke tene tënë ti soutenir président titene lo gue na ala quand même ala gue afilmer aréalité ti ye so ayeke passé na kodro. Et puis c'est elle qui a ramené le projet. C'est elle qui a parlé du projet. C'est là qu'elle a sensibilisé. Lo baa mbi, lo baa Arici Mpesingi, lo baa mo atene ah baa, e na amo so la e yeke défendre kodro. Ti lo mu na ala ga na occasion ti grand ti e, papa ti e, ancien Patrick Edouard-Clé, lo gue ti lo laa na propre moyen ti lo ti gue ti ga député na iri ti MCU. Vieux ni ague na propre moyen ti lo. Si laa ala na avion ni kue, ala ti na ya ti avion kue ala gue, si lo kue lo ti na milieu ti ala atene oh, comme ni kue ni soutenir président, mais pourquoi pas kua ni ti ala gue asara so ni kue ni gue ape, parce que ni kue na France ni yeke diaspora. Ayeke mbeni babâ ti e so lo kue lo tene tënë na ndö ti réseaux sociaux, lo yeke mu conseil na ajeune aussi. Ka mo na ala gue kâ aga awe. Si tene laso si mo baa ayeke na ya ti MCU, zo oko aye mo ape, si mo di hon mo hon. So mo hon so mbeni zo atene e tumba mo tumbango. Si ala duti atene atumba lo so na ya ti parti ti MPC awe, ague ti mu kota babâ ti ala Akoy Ambonu ti zonga ala atene atumba lo tumbango na ya ti MPC. Tant so Akoy Ambonu na apata si apika li ti ala ti za gere ti MPC na sese, ala so ala hinga parti ti MPC awe. MPC so laso la aga KNK so. Azo so tout na ya ti KNK so ayeke zonga azo ti MPC so, ala londo na KNK laa ala ga na MPC. Ala londo na MPC laa aga zi KNK. Ala so na ya ti KNK so ayeke zonga aMCU so. MPC laa adu ala. MPC laa adu ala. Du d'abord RDC adu MPC, MPC adu KNK, KNK aga du MCU. Mais oui, c'est comme ça. MCU so ala baa so keke MCU adu encore mbeni parti. Ala baa ande mbeni parti ayeke sigi ande, ayeke gi azo so alondo gi na ya ti MCU laa ague ti créer ni. C'est comme ça dans la famille. C'est comme ça que le groupe qui grandit. Ala ma mbi. Mo ti gue na ndo so be ti mo ye tene mo gue daa mo gue soutenir, mo gue soutenir place ti be ti mo. Mais ka ti ga ti mu sœur so, lo sara lakue vidéo, lo zonga mo ape. Lo zonga mo ape. Mo ga mo duti, mo nyon asamba ti mo ni kâ ngbii. Asule mo. Mo tene non, mo na ye oko ti sarango ni ape. Comme ala ti vedo, ala gigi thème gingo, ala vedo na athème ape. Ka mon frère, tene thème ada ape, ala thème ape, ala duti afu yanga ti ala, kodro aga nzoni awe ape. Paix aga na kodro awe, kodro aga nzoni, kodro ayeke avancer. Ala duti ngbii thème ada ape, ala yeke gue ti mu vedo ayeke ta atënë ti ya ti cabinet kâ ti ga ti tene na aCentrafricain. Ala yeke gue ayeke rogi atënë ti ya ti poko daa, tënë so même apeuple apeut ti ma ni ape. Ti ga ti tene na ado ngba ti affaire ti Sista Ngola na afamille ti lo, ça c'est affaire famille. Ala yeke ma tere, ala yeke bongbi ande ti ma tere. Lakue pembe na longo ate tere, me ala kangbi ti ala ape, la famille. Ala zi yanga ti ala na ya ti affaire so. Ala zi yanga ti ala na ya ti problème ti azo so. E hinga lango so babâ so amarié na amama so ape. E hinga lango so babâ so, jour so babâ so ague ti wara Ramadan, Ramadan iri ti e daa ape. Babâ Ramadan lo gue ti wara awali ti lo tout. Use, ota, osio kue so, e na ala iri ti e daa ape. Babâ so lo ga ti construire bien ti amenge ti lo, e na ala iri ti e daa ape. Au lieu tene ala duti gi ahanda ala mo na téléphone, il faut mo teta so, mo teta so. Ça c'est inutile. Keke bien ni o, akangbi ya na ala o, ala yeke mu aye na mo ye oko na ya ni ape. Akangbi ande ya ti bien ti babâ ti amenge so na ala. Akangbi ya ti bien ti la famille Ramadan na ala, e na ala so e yeke wara ye oko daa ape. Ka la famille, pourquoi ala yeke mu ere ti kuâ, ala ga asali na ndö ti réseaux sociaux ngba ti nyen? Babâ so akui lani depuis, aCentrafricain ma tënë ti kuâ ti lo ape. Ngba ti li ti ala laso aCentrafricain ahinga tene mbeni kota zo na ala akoro ti zo ti lo Ramadan, mbeni kota zo akoro ti zo ti lo Ramadan, mbeni kota zo akoro ti zo ti lo tongaso. Pourquoi tout ça? Centrafricain tene ala dossier ape, jusqu'à ala gue ti asa dossier ti akuâ na gbe ti sese ti ga ti tene. Tene ala tënë ti tene ape. Il faut ala gue jusqu'à ague asa nda ti kuâ na gbe ti sese ti ga ti tene na azo. Mais c'est quoi votre délire là? À un moment donné, on arrête tout ça. Politique, c'est pas ça. Réseaux sociaux que le blanc qui a donné avec nous là, c'est pour donner information avec des gens. C'est pour informer le Centrafricain avec des problèmes. Là, tout à l'heure, je suis venu, j'ai informé le cas des artistes. C'est le cas comme ça qu'on vient pour informer, parler dessus, pour sensibiliser les gens, pour aider entre nous. Mais ça, c'est pas pour venir prendre l'affaire de foyer des gens pour venir raconter sur les réseaux sociaux. Non. Si c'est pour ça là, moi là, je connais tout le dossier des gens ici. Même mo tene si Europe ala so, mo kue ababa ti mo amu mo ala yeke amama, baba ti mo adu ala, ala yeke asamba. Baba ti mo adu, lo mu amama ti mo, amama ti mo ayeke asamba. E so ayeke vene ga mo tene na mbi. Mo oko, mama ti mo lo oko lo wali ti baba ti mo. Est-ce que mama ti mo lo oko lo wali ti baba ti mo? Mo kue, mo yeke na ya ti même cas ti polygamie. Lo pasteur yanga sonso so, lo pasteur yanga sonso so lo yeke tene tënë ti polygamie, polygamie. Lo yeke tene tënë ti la famille Ramadan so, lo kue ahunda lo. Ala tene atene lani baba ti lo amu awali use wala ota ape. Ita ti lo so Mazangi afâ go ti lo lani so, ayeke ita ti lo baba oko mama oko, wala mama ti lo so ande. E na ala so tout so na ya ti dunia so, ababa ti ambeni ande, amama ti ambeni, ala za affaire so. C'est la vie. C'est l'affaire de foyer des gens. Laissez des gens gérer leurs problèmes dans leur foyer. Nous, on est là pour un combat, pour sauver nos pays. Si vous avez ramené votre idée, nous, ça nous plaît pas, on dit non. Si nos idées, ça vous plaît pas, vous avez dit non, et puis ça s'arrête là. Et puis ça s'arrête là. Au lieu d'aller séparer une famille, que le papa, qui est le seul personne, il n'est pas encore en vie, il est déjà mort, au lieu d'essayer de rassembler ses enfants derrière lui pour souder, pour garder son image. Et c'est vous encore, vous voulez venir pour séparer ses enfants. Pour moi, je vois ça, c'est pas bien pour moi. Pour moi, je vois ça, c'est la méchanceté. Et c'est pas la politique que nous on fait maintenant. C'est pas la politique, ça là, c'est la sorcellerie. Et puis c'est tout ce qu'on fait, on dit que c'est nous qui donne, c'est nous qui vient sauver le Centrafricain. C'est pas pour sauver le Centrafricain. Ça, c'est la, hein, on dit ça en français, c'est la haine. E sara so tout, e ga ti tingbi encore gi azo daa atene afâ tere. Parce que so tout ala yeke sara atene politique so ayeke politique ape. Ala yeke tingbi gi azo tene aga na problème. Ala yeke bongbi gi azo tene azo ague afâ tere na milieu ti ala, c'est quoi? Et puis c'est tout.